Уӕ хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны цыбыртӕн абоны эфиры. Ӕхсӕнады рдыгӕй хицауадыл ӕууӕнкдзинад йӕ сӕйрагдӕр фактортӕй иу у ӕргом архайд. Студенттӕ нысан кӕнынц сӕ бӕрӕгбон. Традицимӕ гӕсгӕ сын абон уыд президентимӕ фембӕлд. Гимнасткӕтӕ радон ӕнтыстытӕ сӕ архайды тыххӕй у народон репортаж. Хицауады рабадты боны фӕткмӕ хаст ӕрцыд цалдӕр фарсты. Сӕйраджыдӕр дзырд цыд чысыл ӕмӕ астӕуккаг амалиуӕгады фарс балӕууыны фӕдыл паддзахадон программӕйыл. Уый фӕлгӕтты лӕвӕрд цӕуынц льготӕйон кредиттӕ. Дзырд ма цыд оптимизаци ӕмӕ кадрон ивындзинӕдтыл, уӕрӕхдӕрӕй Коцты Зӕринӕйы репортажы. Хицауады уӕнгтӕ растыл банымадтой ацы азӕн чысыл ӕмӕ астӕуккаг амалиуӕгады фарс балӕууын ӕмӕ райрӕзты фӕдыл паддзахадон программӕ. Ацы нысӕнттӕ ӕххӕст кӕнын тыххӕй рахицӕн ӕрцӕудзӕн 60 миллион суммӕй фылдӕр. Приоритетные сферы и виды деятельности субъектов малого предпринимательства, которые будут рассматривать в первую очередь, это производство, переработка и реализация продукции в отраслей сельского хозяйства. Второе – это производство, переработка и реализация продовольственных, промышленных товаров, товаров народного потребления, имеющих потенциал импортозамещения, а также экспортный потенциал. Третье – туризм и экскурсии. Четвертое – медицинские и фармацевтические услуги. Пятое – разработка, внедрение и реализация программных продуктов. Паддзахадон программӕйы фӕлгӕтты фондз азы мидӕг растыл нымад ӕрцыд ӕмӕ льготӕйы кредиттӕ радтой 276 проектӕн. В 2022 году объем средств, направленных на льготное финансирование субъектов малого и среднего предпринимательства, составил 56,9 миллионов рублей. Государственную поддержку получили 55 проектов за 5 лет. Была оказана поддержка 276 предпринимателям на общую сумму 180,9 миллионов рублей. Паддзахады сӕргълӕууӕг цымыдис кодта амалиуӕггӕнджытӕн лӕвӕрд цы кредиттӕ ӕрцыд, уыдоны саммӕздӕхтӕй хорз цӕуынц ӕви нӕ, уымӕ. Тадтаты Дзамболат фехъусын кодта, зӕгъгӕ, ацы фарстмӕ сӕ хъус дарынц ӕмӕ ӕввахс рӕстӕджы бавдисдзысты ӕмбӕлон бӕлвырдгӕнӕнтӕ. Мы проверяли, значит, в 2022 году проекты, которые были, которым было предоставлено в 2021 году. Сейчас придется проанализировать 2021 и 2022 год. А вот за 2021 год анализ составлен или нет? Не успели осмотреть всех субъектов, поэтому картина не полная. Экономикон райрӕзты министр Тадтаты Дзамболат фехъусын кодта, зӕгъгӕ, уӕрӕсейаг организацитӕ Хуссар Ирыстонӕн фӕзынаргъдӕр кодтой ӕрдзон газ ӕмӕ электроэнергийы ӕргътӕ. Я экономически обоснованный тариф рухсӕн хъуымац 3,87 4,23. Ӕмӕ газӕй та хъуымац хиза 5,96,33. Гаглойты Алан банысан кодта, зӕгъгӕ, ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у, цӕмӕй уалдзымӕджы цӕрджытӕн бахъахъхъӕд ӕрцӕуой ныры онг цы тарифтӕ уыд, уыдон. Первый ну зимний период. Давай аше фарста хӕссӕм второй квартал. Ӕмбырды ма хицауады уӕнгтӕ снысан кодтой Дзауы районы администрацийы сӕргълӕууӕгӕн ног хӕдивӕджы, уый у Джергаты Маринӕ. Хицауады рабадты ма уынаффӕ цыд социалон нысаниуӕджы фарсты фӕдыл, уӕлдайдӕр та куыстуӕтты оптимизацийы этаптӕ ӕмӕ федералон къазнайады цӕрӕдӕттӕ рабӕрӕг уыдон раст кӕныныл. Министрадтӕ ӕмӕ куыстуӕттӕ хъуамӕ информаци бавдыстаиккой фӕткхалӕн цаутӕ иуварс кӕныны фӕдыл, фӕлӕ цалдӕр куыстуатӕй дарддӕр иннӕтӕ нӕ бавдыстой сӕхиӕттӕ. Информация была представлена Министерством культуры нашим, частично устранение, частичном устранении замечаний. Достаточно полная эта информация была представлена Фондом социального обеспечения и Комитетом по налогам и сборам. Все остальные также отписались, но это абсолютно бессодержательные были отписки. Завтра я буду собирать всех своих подведомственных коллег, и мы будем под протокол, по всей видимости, ставить задачи. У нас есть решение межправительственной комиссии 21-22 годов, понимаете? И в соответствии с этими протоколами в части, касающейся финансовой помощи Российской Федерации Южной Осетии, распространяется действие бюджетного кодекса Российской Федерации. Все расходы в России, эта система работает так, все расходы, которые принимаются, как, признаются как нецелевые или неправомерные расходы, не подлежат больше финансированию. То есть выявили у нас нецелевое расходование 100 рублей, мы эти 100 рублей не получаем. На следующий год. На следующий год мы их не получаем. Поэтому вот те нарушения, которые были выявлены в ходе казначейской проверки, в любом случае нам каким-то образом аукнутся, и мы от этого не уйдем никуда. Вот таким образом работает система в Российской Федерации в части, касающейся собственных средств, они собираются работать с нами так. И это правильно. Гаглойты Алан растыл нӕ банымадта куыстмӕ ахӕм ахаст, ӕмӕ къухдариуӕггӕнджытӕн бахӕс кодта, цӕмӕй сӕ кусджытӕм фӕхӕццӕ кӕной, оптимизаци ауадзын ӕнӕмӕнгхъӕуӕг цӕмӕн у ӕмӕ ацы хъуыддагӕн ахъаз цы кӕны, уый фӕдыл информаци. Любой решение дӕр тымбыл кӕнут адӕм ӕмӕ семӕ рагашау ажурӕм. Рагашауӕй зоной, шы къахсӕфтӕ сӕвджен арызт. Кӕннод ӕстӕй куы феной, уым кӕмдӕр шыдӕр ародта, ай сӕмӕн аразут. Мӕ уоз модӕм дӕр сӕхӕдӕг хайад исуй. Хицауады сӕрды дӕр, мӕ шы къахсӕфтӕ аразӕм уым дӕр. Мӕнӕ хисӕн дӕр ӕнцондӕр у, адӕм дӕ куы мбарой, уӕд дын ӕнцондӕр. Мӕ дӕ уӕд ӕмбарджысты, дӕ къахсӕфтын куы зоной, цом мӕнӕ афтӕ хъавджын иннӕ бонты афтӕ, уӕд ӕй ӕмбарын чмӕм, сӕттӕсты. Кӕннод лӕг райсом сыстади йӕ куыстмӕ, басыди мӕ ды журыс, мӕнӕ дӕмыз афтӕ хъуамӕ. Мӕ кӕддӕр сыди усы къахсӕф арызт, мӕ скъуыдджаг. Уый нӕ зоны лӕг, мӕ хъыг кӕны дӕумӕ, кӕнӕ ӕндӕр искӕмӕ мӕнӕ. Кӕсы фӕнды ведомство сисӕм образованийӕн дӕс сометтӕмӕ куыннӕ рырвитой, уӕд сын хицауады цӕсгӕсӕй бафидджени, сӕ уисти бамбарын кӕнӕд. Мӕ нал рырвыстой уже дӕсы фӕстӕ, уый тыххӕй мӕ активозмӕ инназ куы аразой, уӕд чысыдӕр та аразын хъӕуы. Мӕджы куы ницы аразой, уӕд уӕлдай ӕхца никӕмӕ ис. Уымӕй уӕлдай ма финансты министры хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Тыбылты Фатимӕ куыд фехъусын кодта, уымӕ гӕсгӕ куыстуӕттӕ нӕ разы кӕнынц сӕ финансон баланстӕ бавдисыныл. Кӕцыдӕртӕ сӕ нӕ бавдыстой 2008 азӕй фӕстӕмӕ. Ацы проблемӕйы аххосӕгтӕй ма сӕ иуы министр схуыдта квалификацигонд кадрты цухдзинад. Цалынмӕ мы приостановили зарплату, эти балансы не приносили. Я просто не выдавала людям зарплату, чтобы начальники узнали, что их бухгалтера не делают балансы. Мӕ начальниктӕ кӕннод нӕ зонын. Потому что у нас есть случаи, когда начальники не знают. У нас с 18 года Дубамана, не значит, Ленингорский район на это, его, ну, 18-19 худо-худо, мы уже бедно. Азтан ихасаны, хашы ситуация, сисна контроль. Фетчаг поручение, арыстнер шыди, чи фӕнды дӕр ма. Строг, фетчагӕн сразу строгий. Вот дыккаг фӕстӕ, неисполнение фӕстӕ, чыбыр ныхас. Дӕ бон нӕ у, ссарджыстӕм йӕ бон кӕм. Мах та дде фӕхонджыстӕм, кӕд-иу баланс саразын нӕ бон нӕ уӕд. Ӕрвылаз дӕр сӕдӕгай хуссарирыстойнаг рауагъдонтӕ квотӕмӕ гӕсгӕ ахуырмӕ ацӕуынц Уӕрӕсейы хуыздӕр ӕлдар ахуыргӕнӕндӕттӕм, ӕмӕ уый ӕмрӕстӕджы та республикӕйы ис кадрты цухдзинад. Президент профилон куыстуӕттӕм бахӕс кодта, цӕмӕй бацӕттӕ кӕной паддзахадон заказ ӕмӕ бавдисой сӕ хъуыдытӕ ӕнӕмӕнгхъӕуӕг лимиттӕ райсыны тыххӕй. Президент администрацийы къухдариуӕггӕнӕг Джиоты Алан хицауады уӕнгты хъусдард аздӕхта, зӕгъгӕ, рауагъдонтӕй бирӕтӕ профилон ӕлдар ахуырад райсгӕйӕ ӕрыздӕхынц республикӕмӕ, фӕлӕ куыстӕй ифтонг не рцӕуынц ӕмӕ та фӕстӕмӕ аздӕхынц, афтӕмӕй та бирӕтӕ кусынц дыууӕ ӕмӕ ма фылдӕр бынӕтты дӕр. Они получают лучшее образование и пытаются затем устроиться здесь. У них это не получается, потому что места заняты другими. Один человек, когда на трех-четырех должностях работает, для другого не остается места. Наша молодежь вынуждена возвращаться в Россию и устраиваться там. В дальнейшем они там, скажем так, решают свои семейные вопросы, женятся, выходят замуж и остаются навсегда в России. Дай бог здоровья, это наш союзник, мы, естественно, всегда за то, чтобы у него было все хорошо. Но одновременно у нас демографическая ситуация катастрофически рушится. 2002 фыццӕгӕм азы Хуссар Ирыстоны уагъд ӕрцыд министрадтӕ ӕмӕ ведомствӕты архайды къазнайон басгӕрст. Рабӕрӕг фӕткхалӕн цаутӕ, уыдон нымӕцы уыцы иу рӕстӕджы дыууӕ ӕмӕ ма фылдӕр бынӕтты кусыны цаутӕ дӕр. Почему российская сторона начинает жестко подходить к этому вопросу? В этом году в июне приехала проверка, они проверяли прошлые периоды, это понятно. Но в прошлом году тоже была проверка, она выявила недостатки, огромный акт проверки. Там указано, что более полутора ставок не допускается для одного человека. И наряду с этим множество финансовых нарушений. За один год не было сделано ничего в этом направлении. Более того, Количество нарушений увеличилось. И сейчас, хотя это прошлый период, но исправлять придется сегодня. Был 21 год, проверялся и истекший период 22 полгода. Но ввиду того, что ежегодно, год за годом мы не исправляли эти нарушения, теперь будет подход более жесткий. Если эти нарушения не устраняются, финансирование этих должностей прекращается. Понимаете? Вот в чем дело. И объяснение этому есть. Дело в том, что сейчас ситуация в Российской Федерации, мы понимаем, какая, в связи с проведением специальной военной операции, ну нет возможности у них помогать настолько, насколько они помогали. Все субъекты Российской Федерации сейчас секвестированы, да, на 10%. То есть каждый субъект на 10% уже лишен того финансирования, которое было до этого. Понимаете? То есть внутри у них начинаются вот такие более жесткие подходы, более правильные. И, естественно, это отразится и на нас. Президент хицауады сӕрдарӕн бахӕс кодта, цӕмӕй йӕхӕдӕг сӕрмагондӕй йӕ хъус дара ӕппӕт фарстытӕ раскъуыддзаг кӕнынмӕ. Коцты Зӕринӕ, Козайты Азӕмӕт, информацион рауагъд Абон. Абон сӕ бӕрӕгбон нысан кӕнынц республикӕйы студенттӕ. Ацы бон хъӕлдзӕгӕй арвитыны тыххӕй ахуыргӕнӕндӕтты фӕзындысты сӕхи традицитӕ дӕр. Студентты царды тыххӕй у Плиты Янӕйы репортаж. Студенты ӕрмӕст хорз ахуыр кӕнын нӕ фӕхъӕуы, фӕлӕ ма йӕ сӕрибар рӕстӕг дӕр цымыдисонӕй арвитын. Афтӕ куыннӕ уа, уӕд алыгъуызон цаутӕй йемыдзаг студентон цард ахизы йӕ фӕрсты ӕмӕ рӕстӕджы цыдимӕ адӕймаг бамбары, йӕ ӕппӕт фадӕттӕй кӕй не спайда кодта, уый, зӕгъы Гӕбӕраты Аринӕ. Уый йӕхӕдӕг ахуыр кӕны журналистикӕйы факультеты фӕндзӕм курсы ӕмӕ йӕ сӕрибар рӕстӕг фервиты Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты. Абон райсомӕй дӕр та ис университеты, кӕд сессийы рӕстӕг фӕцис, уӕддӕр абон у студенты бон. Ацы хатт Арина бӕрӕгбоны хайадисӕг нӕу, фӕлӕ дзы уӕддӕр хайад райсдзӕн куыд тележурналист, афтӕ. Я знаю о всех мероприятиях, которые здесь проходят, и, конечно же, День студента для меня стал одним из таких, где обязательно я должна присутствовать. Активон студентон цардис Тедеты Игорӕн дӕр цы професси равзӕрста, уымӕ гӕсгӕ йын фидӕны ис цымыдисон цард. Нырма та ӕз архайын паддзахадон университеты ӕппӕт мадзӕлтты дӕр хайад райсыныл, зӕгъы Игорь. Мах вӕййӕм алыхуызон мадзӕлтты, куыд фестивалтӕ, ацӕуӕм ӕндӕр горӕттӕм, базонгӕ вӕййӕм ӕндӕр культурӕтимӕ, ӕндӕр адӕмимӕ ӕмӕ мӕнӕн уый тынг ӕхсызгон у. Студенты бӕрӕгбон мӕнӕн ацӕуы тынг хъӕлдзӕг алыхатт дӕр. Нӕ йӕ зонын, мӕнӕ Ирном цы дӕн, уымӕй президентимӕ фембӕлд нывӕн байдайы алыхатт дӕр дыууын фӕндзӕм январы. Ӕмӕ мӕнӕн тынг ӕхсызгон у президенты ввахсмӕ фенын, фарстатӕ йын раттын, цымӕ цымыдис кӕны, цӕуыл кусы, йӕхӕдӕг йе студентон бонтӕ куыд ӕрвыста, уый дӕр мын тынг цымыдисаг вӕййы. Традицимӕ гӕсгӕ студенты бон ӕппӕт Уӕрӕсейы дӕр банысан кӕнынц дыууын фӕндзӕм январы. Алкӕцы уӕлдӕр ахуыргӕнӕндонӕн дӕр ис йӕхи традицитӕ, уыдон нымӕцы паддзахадон университетӕн дӕр. Ӕрвылаз дӕр студентон советы уагъд ӕрцӕуы паддзахады сӕргълӕууӕг ӕмӕ студентты фембӕлд. Ӕнӕформалон фембӕлд ссис традицион ӕмӕ стыр цымыдис ӕвзарын кӕны студенттӕм. Йӕ нысанмӕ ӕдӕрсгӕ чи цӕуы, ӕххормагӕй дӕр чи аззайы ӕмӕ ӕрдӕгфынӕй чи у, ӕфсӕрмдзӕстыг ӕмӕ къӕйных студенттӕ се ппӕт дӕр сты алыгъуызон, фӕлӕ сӕ иу кӕны иу хъуыддаг, се ппӕт дӕр фӕнды уӕлдӕр ахуырад ӕмӕ професси райсын. У нас очень хорошая, грамотная молодежь. У нас в университете есть все условия для развития молодежи, для самообразования. Главное пожелание для них у меня было бы, чтобы они больше внимания уделяли учебе, самообразованию. Это одно из главных вещей, которые нужно на данный момент нашей республике. Ведь во всем остальном у них есть и поддержка со стороны как руководства, так и руководства университета тоже. Куыд йӕ царды иууыл хуыздӕр рӕстӕг, афтӕ йӕ студентон цард чи нӕ рымысы, ахӕм адӕймаг, ӕвӕццӕгӕн, нӕдӕр ис, цӕмӕй студенттӕн баззайа иууыл хуыздӕр мысинӕгтӕ ӕмӕ райсой хорз зонындзинӕдтӕ, уый тыххӕй Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты арӕзт ӕрцыд ӕппӕт уавӕртӕ дӕр, хъӕуы ма сӕ ӕрмӕстдӕр активонӕй сӕхиуыл кусын. Поздравляю всех с Днем студента! Поздравляю всех студентов с Татьяниным днем и желаю побольше закрытых сессий. Самые красивые и самые улыбчивые на свете студенты, наши любимые студенты, с первым профессиональным праздником вас! Поздравляю всех студентов с нашим профессиональным праздником! Плиты Яна, Устаты Зауыр, информацион рауагъд Абон. Университеты хорз традицитӕ дарддӕр кӕнынц азӕй-азмӕ. Студенттимӕ фембӕлд паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан ӕмӕ сын раарфӕ кодта сӕ уарзондӕр бӕрӕгбоны цытӕн. Иууыл хуыздӕр студенттӕ саккаг кодта президентон стипендитӕй. Бӕрӕгбонон мадзалы уыд нӕ уацхӕссӕг Биазырты Стеллӕ. Цайцымӕнтӕ ӕмӕ адджинӕгтимӕ фынджы уӕлхъус ӕнӕформалон уавӕры Гаглойты Алан Татьянӕйы боны цытӕн фембӕлд паддзахадон университеты студентты советы активимӕ. Паддзахады сӕргълӕууӕг фӕсивӕдӕн арфӕ ракодта студентты сӕйраг бӕрӕгбоны нысанӕн. Ошибон байдайы сӕрмагонд бӕрӕгбон студенттӕн. Кӕсы бон хицауадӕн дӕр, ректорӕн дӕр, иуылдӕр уӕ лектортӕн дӕр фадат вӕййын байдайы сӕмӕй бӕрӕгбонӕй дӕр раарфӕ кӕнуй. Хорз ныхӕстӕ дӕр уын зӕгъуй, сӕ фӕндтӕ дӕр уын ӕмӕ фӕзӕхсгӕ дӕр бакӕнуй. Ӕз дӕр уын сыгъдӕгзӕрдӕ арфӕ кӕнын скъолайы рӕстӕг ӕмӕ университеты рӕстӕг у ахуырӕн. Мӕ рӕстӕг зӕгъӕлы ма фӕкӕнут. Университеты ректор Тедеты Вадим бузныджы ныхӕстӕ загъта президентӕн ацы фембӕлд ӕмӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны студенттӕм йӕ хъус кӕй дары, уый тыххӕй. Уый ма студенттӕн арфӕ ракодта бӕрӕгбоны цытӕн ӕмӕ сын фехъусын кодта, зӕгъгӕ, Уӕрӕсейы Федерацийы Федерацийы Советы Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты презентацийы хатдзӕгтӕм гӕсгӕ бафыст ӕрцыд бадзырд, ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ студенттӕн фадат уыдзӕн Уӕрӕсейы театрты централон библиотекӕйы ӕмӕ Ленины номыл библиотекӕйы электрон библиотекӕтӕй пайда кӕнынӕн. Мах сарӕзтам, цӕмӕй стӕй уыцы презентацийы фӕстӕ хъуыддӕгтӕ сызмӕлой. Мӕнӕ абон ӕрбарвыстой договор, НАМОЛ нам ӕрбарвыста, значит, электронная театральная библиотека, которая нам организовывает бесплатный, на безвозмездной основе доступ к их литературе. А там не только по истории искусства, не только там по театральному искусству, там разная литература и по истории, и по другим направлениям. И полностью мы будем иметь возможность иметь бесплатный доступ к их ресурсам. Бӕрӕгбоны цытӕн ма сын лӕвӕрд ӕрцыд президентон стипендитӕ дӕр. Райстой сӕ ахуыры азы иууыл хуыздӕр ӕнтыстытӕ кӕмӕн уыд, ахуыры дӕр ӕмӕ паддзахадон университеты ӕхсӕнадон архайды дӕр, уыцы 14 студенты. Уый фӕстӕ студенттӕн фадат уыд президентимӕ аныхас кӕнынӕн ӕмӕ сӕ цы фарстатӕ цымыдис кодта, уыдонӕн дзуаппытӕ райсынӕн. Зӕгъӕм, студенттӕй сӕ иу бахатыд президентмӕ, цӕмӕй радзура йӕ студентон азты тыххӕй. Банысан кӕнын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ Гаглойты Алан каст кӕй фӕцис Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты экономикон факультет. Зонӕм ӕй, студентон азтӕ Ирыстонӕн уазал рӕстӕгмӕ ӕрцыдысты, фӕлӕ дзы, ӕвӕццӕгӕн, ирд мысинӕгтӕ дӕр уыдзӕнис уӕ зӕрдӕйы, куы нын дзы радзуриккат. Росыдис, кӕд стыр даргъ рӕстӕг нӕ, уӕддӕр афтӕ чыбыр дӕр нал у рӕстӕг тӕхы. Фӕлӕ абон фӕстӕмӕ куы акӕсай, уӕд адӕймагӕн мидӕггагон ӕнкъарӕнтӕ вӕййын байдайынц ӕрмӕстдӕр бузныг ӕрдӕм, бузныг зӕгъыны рдӕм. Курдиатджын лектортӕ хеуӕддӕр уыдис ӕмӕ абон дӕр ис, кӕдон ӕрмӕст ахуырдзинад нӕ, фӕлӕ сӕ хъарм ахаст, ныййарӕг ахаст сын уыдис, ныййарӕг. Студенттӕ цымыдис кодтой республикӕ иууыл тынгдӕр цы професситӕ хъӕуы, уымӕ. Президент банысан кодта, зӕгъгӕ, хорз специалисттӕ хъӕугӕ сты алы хатт дӕр ӕмӕ алы фадыджы дӕр. Абон нӕ фаг кӕнынц бухгалтертӕ. Абон нӕ рынчындонмӕ куы бацӕуӕм, уӕлдайдӕр мӕнӕ детский больница кӕй хоны, сывӕллӕтты рынчындон, уым нын нӕ фаг кӕны педиатртӕ. Реанимациямӕ куы бахауа исчи, уӕд нӕм нӕ фаг кӕны реаниматологтӕ. Уыцы специальностыл мӕнӕ кӕд уыронмӕгтон уыдонимӕ иумӕ гӕнӕн ис сӕдӕйӕ дӕр, 200 дӕр, 300 дӕр ахуыр кӕнӕм. Фӕлӕ кодта уый мидӕг исмӕ. Фӕнджӕм курс куы фӕуай, уӕд диплом къухты уыди алчидӕр ӕмбары. Фӕлӕ цы фӕахуыр кодтай, уый сахуыр дӕ. Стыр нысаниуӕг ис ӕмӕ. Студенттӕ лӕвӕрдтой бирӕ фарстытӕ. Фӕндзӕм курсы студенткӕ Гаглойты Аланы бафарста, йӕ бинойнагимӕ куыд базонгӕ, уымӕй. Уӕ президентон ӕвзӕрстыты агъоммӕ фембӕлдтытӕй сӕ иуы мах фехъуыстам, уӕ фидӕны цардӕмбалимӕ нӕ паддзахадон университеты иу рӕстӕджы кӕй ахуыр кодтат. Ӕмӕ уӕ базонгӕдзинад куыд ӕрцыдис ӕмӕ йӕ куыд рахатыдыстут царды фӕндӕгтыл ацы чызгимӕ ацудӕгӕй? Школа фестӕм, экономистский факультетмӕ гӕххӕттӕ бадӕттам. Мӕ фыццаг экзамены бон фембӕлдыстӕм. Фонджазимӕ фӕахуыр кодтам, фонджаз фаг рӕстӕг у, сӕмӕ ахӕм хъуыдымӕ ссӕуы. Студентон советы сӕрдар президентӕн бакодта чысыл лӕвар паддзахадон университеты символ риуылдарӕн нысан. Президент ӕмӕ студентты фембӕлд ахаста дыууӕ сахатӕй фылдӕр рӕстӕг ӕмӕ фӕцис чысыл концертӕй. Бязырты Стелла, Коцты Рауль, Къусраты Тамерлан, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Сыгъдӕг Татьянӕйы мысӕн бон нымад цӕуы студентты хӕрзаудӕгыл. Хуссар Ирыстоны Россотрудничествойы минӕварад радон хатт ахуыргӕнӕн чингуытӕ балӕвар кодта паддзахадон университетӕн. 7000 чиныджы экземпляры баххӕст кӕндзысты Тыбылты Александры номыл уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны библиотекӕ. Лӕваргонд чингуыты нымӕцы ис аивадон литературӕ ӕмӕ ахуырадон ӕрмӕджытӕ. Лӕмбынӕгдӕр нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕйы репортажы. Республикӕ Хуссар Ирыстоны Россотрудничествойы минӕварад уырыссаг ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы чингуытӕ ӕмӕ ахуырадон ӕрмӕджытӕ балӕвар кодта Хуссар Ирыстоны паддзахадон университетӕн. Чингуыты нымӕц ӕдӕппӕт у 7000 экземпляры онг. Хӕрзаудӕн акци ӕххӕст цӕуы уӕрӕсейаг программӕ Ахуыры райрӕзты фӕлгӕтты. Хуссар Ирыстоны уырыссаг хӕдзары сӕргълӕууӕг Сергей Скворцов раарфӕ кодта университеты ахуыргӕнджытӕн ӕмӕ студенттӕн сӕ бӕрӕгбоны тыххӕй, загъта сын ӕнтыстытӕ сӕ ахуыры ӕмӕ сӕ куысты. Здесь совершенно разная литература. Она рассчитана как и для студентов, вот, можете посмотреть, так и для педагогов. Юго-Осетинский университет – это, скажем так, очаг русского языка в Южной Осетии. Вот. Большая очень кафедра, Апрял работает, центр фонда «Русский мир». Вот. То есть вот здесь вот вы найдете все, ну, для всех вот этих организаций, и для кафедр, и для библиотеки вы найдете все. Сергей Скворцов банысан кодта ацы аз кӕй фӕивдӕуыд чингуытӕ ӕрӕрвитыны системӕ. Ӕнӕмӕнгхъӕуӕг литературӕйы номхыгъд бацӕттӕгонд ӕрцыд развӕлгъау ӕмӕ арвыстӕуыд Мӕскуымӕ. Программӕ Ахуыры райрӕзт кусы Уӕрӕсейы Федерацийы территорийыл ӕмӕ парахат цӕуы уырыссаг ӕвзаг кӕм ахуыр кӕнынц ӕмӕ уарзынц, уыцы бӕстӕтыл. Ахӕм хӕлар бӕстӕты минӕвӕрттӕй сӕ иу у Хуссар Ирыстон, банысан кодта Сергей Скворцов. Паддзахадон уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны минӕвӕрттӕ та бузныг загътой уырыссаг хӕдзары хистӕрӕн. Мне кажется, что он станет очень важным подспорьем и в учебно-методической, и в научно-исследовательской работе и наших преподавателей, и наших студентов. Я вижу, что особую ценность эта литература будет иметь для кафедры русского языка, кафедры русской литературы. Априал, как вы уже сказали, и Русский центр фонда «Русский мир», несомненно, вот, получат сегодня очень важную литературу для своей дальнейшей работы. Это большая помощь для наших студентов, для преподавателей. И надеюсь, что мы будем продолжать сотрудничество плодотворное дальше много лет. Уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны минӕвӕрттӕ уырыссаг хӕдзары хистӕрӕн балӕвар кодтой альбом ӕмӕ брошюрӕ. Уыдон рауагътой университеты легендарон клуб «Аполлон»-ыл 55 азы юбилей ӕмӕ Хуссар Ирыстоны паддзахадон университетыл 90 азы сыхӕсты юбилеймӕ. Паддзахадон университеты зонадон куысты фӕдыл проректор ныфс бавӕрдта хӕларад ӕмӕ ӕмкуысткӕнынады дарддӕры райрӕзтыл. Самое главное – это наше с вами сотрудничество в области дополнительного образования, аспирантуры, докторантуры. В Совете Федерации нам посоветовали обратиться к вам лично, Сергей Викторович, и обсудить вопросы дальнейшего обучения наших выпускников в аспирантуре, в докторантуре вузов Российской Федерации. Думаю, что в этом важном направлении мы тоже с вами будем сотрудничать. Одна из целей, значит, Россотрудничества – это привлечение молодежи в стране пребывания, в данном случае в Южной Осетии, к российскому образованию. Поэтому, конечно же, мы сделаем максимум из того, что мы можем, вот, поработаем в этом направлении. Сергей Скворцов ма банысан кодта чингуытӕ самал кӕнын ӕмӕ ӕрӕрвитыны хъуыддаджы сын стыр ӕххуыс кӕй бакодтой Уӕрӕсейы ахуырады министрад ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы минӕварад Республикӕ Хуссар Ирыстоны. Тыбылты Эльвира, Харибаты Арнольд, Куымӕридтаты Фатима, информацион рауагъд абон. Хуссар Ирыстоны гимнасткӕтӕн та радон хатт сӕ къухты бафтыд хорз ӕнтыстытӕ. Кӕсӕг-Балхъары ерысты республикӕйы минӕвӕрттӕ стыр арӕхстдзинад равдыстой спорты иууыл рӕсугъддӕр хуызтӕй сӕ иуы. Бӕстондӕрӕй Гобозты Агуындӕйы репортажы. Аивадон гимнастикӕйы командӕ Осетиночкайы уӕнгтӕ ӕнтыстджынӕй хайад райстой горӕт Налцыччы ӕхсӕнрегионалон ерыстӕ Снежинкайы. Цӕгат Кавказы федералон зылды спортсменкӕтӕ ерыс кодтой уӕлахиз райсыныл. Дыууӕ боны дӕргъы 100 спортсменкӕйы фылдӕр ӕвдыстой сӕ арӕхстдзинад. Хуссар Ирыстоны командӕйы сконды уыд авд спортсменкӕйы, дӕсӕй 14 азы кӕуыл цӕуы, ахӕмтӕ. Бантыст сын цыппар сызгъӕрин, дыууӕ ӕвзист ӕмӕ иу та бронзӕ майдантӕ рамбулын. Ну, я как тренер и как руководитель федерации, конечно, довольна. Мне это все очень приятно. Первые места у нас взяли Харебова Елизавета, Алборова Виктория, Джуева Камила и Качмазова Анна. Представлены все возрастные группы. На вторых местах у нас была Таева Виктория и Бибилова Ева. И третье место очень обидно за девочку, которая взяла третье место. Она достаточно хорошо подготовлена, но не справилась с эмоциями. Так тоже бывает. Хубулова Анастасия, 2011 года рождения. А это были индивидуальные выступления. Дети делали свою программу с предметами. Вот. Выступали в основном обруч, булавы, мяч. Спортсменкӕты гуырвидыц ӕмӕ рӕсугъддзинады фӕстӕ лӕууы стыр фыдӕбон. Уыдон тренировкӕ кӕнынц бон цалдӕргай сахатты, къуыри мидӕг та фондз боны. Ӕппӕт тыхтӕй дӕр сӕхиуыл кӕй кусынц, ууыл дзурӕг у радон хатт та сӕ къухты цы стыр ӕнтыст бафтыд, уый. Проводила соревнования, олимпийская чемпионка. И очень приятно, что она наша землячка, она здесь родилась. Главный тренер сборной Кабардино-Балкарии Битиева Аня, Анна Валерьевна. Она у нас проводила и сборы летом, и очень результативные были сборы, очень сильный тренер. Ну, начну с приятного, что она нас похвалила, помимо того, что результат говорит сам за себя. Уыцы стыр ӕнтыст-иу ӕппынӕдзух тренировкӕ кӕныны фӕстиуӕг нӕу. Ерысты хайад исыны рӕстӕджы фӕхъӕуы тренертӕ сын цы уынаффӕтӕ фӕкӕнынц, уыдон раст сыххӕст кӕнын дӕр. Мне на соревнованиях очень сильно понравилось. Ну, конечно, я переживала, когда ты соревнуешься, всегда переживаешь, булава где-нибудь упадет. Первый вид я сделала хорошо, второй не очень, но буду стараться делать всегда хорошо. На соревнованиях нам очень сильно помогает наставление наших тренеров. Благодаря ним мы достигаем всех целей, которые мы смогли достичь. У меня было много выступлений, мне очень нравится этот вид спорта. Выступала с двумя предметами: обручи, булавы. На тренировках очень сильно стараемся. На соревнованиях бывает труднее справиться с эмоциями и с переживаниями. Но мы делаем все возможное, чтобы привести хорошие места. Хуссар Ирыстон аивадон ӕмӕ эстетикон гимнастикӕйы федерацийы президент Цыхуырбаты Зема банысан кодта, зӕгъгӕ, гимнасткӕтӕм разӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсы ноджыдӕр бирӕ ерыстӕ. Ныр та цалдӕр боны фӕстӕ хайад райсдзысты Цӕгат Ирыстоны эстетикон гимнастикӕйы республикӕйы фыццагдӕрты. Гобозты Агуындӕ, Коцты информацион рауагъд «Абон». Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн хурбоныгъӕд бонӕй 5 градусы, ӕхсӕвы та 7 градусы уазал. Дзауы районы хурбоныгъӕд бонӕй 1, ӕхсӕвы та 6 градусы уазал. Къуайсайы дӕр хурбоныгъӕд бонӕй 1, ӕхсӕвы та 7 градусы уазал. Ленингоры районы хурбоныгъӕд бонӕй 4 градусы, ӕхсӕвы та 6 градусы уазал. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уыдзӕн хурбоныгъӕд бонӕй 5 градусы, ӕхсӕвы та 6 градусы уазал. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.